Mienh muoz-doic aac, ih hnoi yie mbuo mingh faaux wuov jiex ndoih norm dangh mingh nziaauc, ih daaih yie mbuo faaux wuov jiex wuov, wuov ngaaic wuov ndiev naaiv se yie mbuo nyei pin-paa dongc mv maengx bung se Naang Ngungh. Ndie caux jienv daaih youz mingh wuov qaqv maengx ndoih norm dangh. Naaiv oc, yie mbuo faaux loh. Juv heuc. Hiuv ziux duqv buatc mv buatc. Naaiv nduov ziouc daaih fiou biangh nyei. Gorngv zuqc haih zaux mau haic. Faaux duqv aqv. Mv jangx heuc zingh deix nziaauc. Mbuo haaix faaux i mv diuh jiex mv gaengh longx mi'aqv. Mbuo hec oc. Mau oc. Ndie naaiv. Taux da'yietv norm liuz daaih guai. Mingh wuov maengx, wuov maengx maaih biauv yiem hlang oc. Zoom. Maengx heuc haaix naaiv aac? Maengx naaiv, maengx naaiv heuc Lungh Mu Juoqv Gokv Morn. Morn. Nor jang yie mbuo yiem ndiangx maengx jauv wuov faaux. Hnoi yie gorngv mbuox deic-bung mbuox bun meih mbuo muangx. Maengx naaiv heuc Lungh Mu Juoqv. Cuotv wuov maengx norm maaih norm mbaengx ong diqv ding wuov, norm naaic nduov heuc zoux mbaengx ndueih. Njiec ndiev maengx kang nduov heuc zoux Gokv Morn. Ndiev njiec wuov maengx bung nduov heuc zoux Longx Waangh naaic. Yie mbuo naaiv camv norm deic-bung mbuox oc. Taux jienv yie mbuo mingh mangc oc. Ov, juix hec oc. Juix hec oc. Hei oc. Naaiv ziux diqv dien wuov ndiev. Konv hae liuz oc. Naaiv yie mbuo mingh mv gaengh liuz da'yietv kang oc. Zuqc maaih lauh oc. Biaa kang nyei dorngx, mv hiuv mingh taux haaix zanc. Faaux mv gaengh kaux da'yietv kang oc. Naaiv faaux taux naaiv, buatc ninh mbuo zoux norm dorngx naaiv, dingh nyei dorngx fai? Mau aqv. Dingh aqv aqv. Hei aqv. Konv ngaih. Naaiv oc, yie mbuo faaux aav lamh taux da'yietv kang aqv. Naaiv da'yietv kang, zoux maaih biei kang them. Mv ngaaic lungh maeng nzueic nyei. Naaiv nduov zoux goiv jauv guei naaiv aqv. Ih hnoi nduov faaux wuov nyei oc. Zinh ndaangc faaux naaiv oc. Naaiv zinh ndaangc ninh mbuo zoux jauv ga'naaiv faaux, faaux mv duqv ih zanc ninh mbuo juix, ninh mbuo goiv cuotv naaiv aqv. Ga'naaiv faaux. Mv deix naaiv gorngv heuc jauv-tei, za'gengh jauv-tei aqv. Faaux hnangv tei nor. Yie mbuo faaux ziangx da'yietv kang aqv. Daaih ziangh aanx cingx taux da'yietv kang oc. Faaux taux da'yietv kang aqv. Taux da'yietv kang mangc duqv gaengh deix loh. Mau haic oc. Mau aqv. Kuh naaiv. Mangc deic-bung yaauc nyei oc. Gu'nguaaic wuov, wuov kang da'nyeic kang. Huiv oc. Zuov jienv yie mbuo aengx faaux. Faaux zaqc ndongc tei. Muoz-doic aac, faaux jiex hnangv faaux tei nor, juix mv ngaaic aqv. Naaiv jaax ndongc faaux tei mi'aqv. Gauh juix faaux tei nyei. Gauh juix faaux tei aqv. Ngorngh jienv ga'kuotv faaux aqv. Kouv hei oc. Qaqv wuov. Maaih norm ziepc nzaangc jaax qaqv wuov. Nongc deix qaqv nyei cingx haih taux. Juix gau. Da'nyeic kang yie mbuo faaux duqv yietc buonc loh. Naaiv mangc dauh ninh gapv fangx. Faaux lauh heuc, taux da'nyeic kang tim. Faaux taux ngaih hlang ziux njiec ndiev yaauc gau. Naaiv oc, ndiangv norm dorngx se da'yietv kang. Wuov ziux mingh wuov ndiev go yaauc nyei. Mau oc, faaux naaiv ba'laqc juix hec. Faaux lamh ziangx loh. Ziux diqv dien. Pongx youz muoz-doic mbuo, nzueic hec oc. Mbuo mienh muoz-doic mbuo mangc, mbuo faaux naaiv maaih nziaaux nyei. Zanc naaiv taux da'nyeic kang daaih. Yaauc nyei oc, mv ngaaic naaiv. Mv jiex hlang naaiv yaauc haic nyei. Deix dorngx naaiv buatc luoz jaax hlauv mv nangc jienv aqv, naaiv nqaai mi'aqv. Nyungc ga'naaiv naaiv hlieqv nyei, lungh mbuo dorh mingh hornc daaih jienv nyei. Nzueic oc. Hlang haic oc. Mbuo naaiv yaauc nyei oc, mienh muoz-doic mbuo. Maaih ziangh hoc daaih caux yie mbuo nziaauc deix yiem naaiv. Naaiv mangc duqv guiangv yaac mangc duqv go, mangc duqv feix bung nzengc. Naaiv yie haiz dongz nyei. Meih haiz dongz nyei, yie se haiz dongz nyei, mv baac jienv nyei lorqc. Ziux diqv dien mingh wuov ndiev bung. Uv, baac taux naaiv mbuoqc ndiev dingc aqv. Fin-paa dongh yie bung jaa yie gorngv mbuox, yie nor se fin-paa dongh bung se dingc nangh ndoqv. Yaauc nyei, mv maengx bung yaauc nyei. Ziux jienv da'nyeic kang ndongc naaiv liuz yie mbuo aengx faaux wuov jiex da'faam kang, da'feix kang, aengx maaih taux da'hmz kang mingh fai? Taux da'hmz kang mingh se da'liuz oc. Naaiv liuz zoux jienv dorngx zueiz hitv kuonx. Baengh dong. Dong. Ga'zorng hlang ninh, ninh norm biauv naaic heuc haaix nyungc? Heuc homestay oc. Heuc haaix nyungc? Ndopv-Liuh. Ndopv-Liuh oc. Dingh hitv kuonx bun mienh muoz-doic mbuo mangc norm Ndopv-Liuh. Dingh hitv kuonx oc. Biangh. Nduov se daaih fiou jienv yiem nyei oc. Zoux yaauc nyei oc. O, laangh dingc aqv. Naaiv daaih maaih dorngx zueiz, maaih dieh mbuom, mbaengx dieh. Laangh dingc aqv. Naaiv mbe dingh njiec naaiv loh. Dingh hitv kuonx naaic loh, porc-youz wuov aac. Yie mbuo dingh hitv kuonx dangh yiem naaiv liuz, liuz dangh yie mbuo faaux qaqv bung mangc naaiv ziux. Faaux da'faam kang loh. Maaih dieh zueiz dorngx nziaauc dorh wuom daaih hopv oc. Kuv zueiz haic oc. Faaux yietc kang, duqv hnaengx, duqv hnaengx. Se ga'jienv jienv lorqc wuov. Nzauh heix qangx ndiaauv wuov. Uv, mau heix oc. Maiv nyungc gamh duqv gamh haaix nzauh zueiz ndau. O yoh, yaauc haic nyei. Yaauc gau aqv. Naaiv heuc da'faam kang. Bieqc naaiv. Da'feix kang juix. Juix oc, nziaaux hlo, laangh haic oc. Laangh oc, maaih nauv zunh nor wuov. Ndiangx-laangh. Aengx faaux loh. Da'feix kang loh. Faaux da'feix kang loh. Da'feix kang fai qaqv da'hmz kang tengx oc. Huingx mingh huingx daaih. Ziux nzuonx wuov bung, nzang maeng nzueic. Ngau nyei njuotv nyei. Taux naaiv, taux mv nangc mau. Maiv faam mingh feix nzuonx oc. Nyei duqv mbu'ziex njuotv si faaux taux ningv oc. Doic wuov zuov jienv mangc oc, yie taux wuov nguaaic biaa kang wuov kang. Naaiv taux haaix naaiv? Da'feix kang. Taux da'feix kang loh. Nziaaux laangh mbuonc, laangh mv naaic oc. Wuom ndortv nzueic haic oc. Janx mingh nduov gorngv heuc naaiv norm naaic jiu hungh domh. Ndaangc wuov maaih ga'naaiv fu'jueiv mingh lorz norqc lauz ndortv jiex wuov, ndortv jiex wuov hiuv naaiv jiu hungh domh. Da'mangc ngongh nyanc ndau muoz song biouv. Nanv jienv hlauv dauh oc. Juix heuc. Yietc zungv mienh muoz-doic aac, naaiv se da'hmz kang, jongc hlang jiex nyei wuov kang, taux ningv oc. Yie faaux taux naaiv se ziangx aqv. Mv baac jauv naaiv maiv juix heuc oc, faaux maiv maaih maanc, faaux maaih maanc mangc oc. Zuqc nanv jienv deix hlauv dauh faaux oc. Borng jienv yie mbuo mangc oc. Naaiv maiv nduov zoux daaih lauh aqv, nduov mbuo zorqv hlang nyanv deix hlauv naaiv lauh deix aqv. Maaih maanc seix nzauh lauh daaih hlauv nqaai mv jiem. Juix oc. Faaux juix ndongc haaix, kouv ndongc haaix yaac se mienz hnyouv faaux taux naaiv. Mangc haaix lauh yaac nzueic, ndiev yaac maaih. Mv maengx bung ninh yaac maaih fu'jueiv horqc dorngh sou. Taux naaiv ningv mangc duqv buatc feix bung nzengc. Huv huv, mienz hnyouv aqv. Huv huv, nzueic gau. Taux naaiv laangh nyei oc. Oi. Yaauc nyei, ziux diqv dien njiec ndau mv bung. Mv bung bun mienh muoz-doic mangc. Taux naaiv jauv-jomc loh. Njiec mv bung naaiv jauv-jomc aqv. Dongh naaiv haaix, yie ziux mbuoqc naaiv, ziux njiec mbuoqc naaiv bun mienh muoz-doic mbuo juangc jienv mangc.